Pan nyerpan. Yo. Bagus. Nomor satu. Nomor satu.
talaga yato. Yeah. Iya. Ala. Abim. Terima kasih.
kok nyaman kok sini. Nyaman. Grup nang kenar. Ardinar wa. Mau senang. Dia pacing-pacing lho. Iya, cekal. Ya juri. Dikin skor skor satu sama orang tekil. Mata perang. Ya.
tenang dulu. Yo. Bawa aja. Ini Mbak Marta enggak bisa. Nah, aku pintar. Aduh, tapi jangan lewat hatiku. Wah, sini toro tadi dia. Kayak barep loh. Ya, ya, ya. Ya. Apa ya?
Yeah.
Yo. Keras, Besti. Ah! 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 Ah!